Kaunti ya Kisii anene korwase constituency ya Nyaribari Masabe ward ya Masimba bono nigo abaremi korwase constituency ya Nyaribari Masaba banyarako bakwenyorera amoyo chigunia chimisano nemo korwa ase ekembo se korwase serikali oboyo bono buri bwerigo lirike oborengete kwendekya buna abaremi banyarako bakonyeka amono boyo bwokwana ime ward ya Masimba aso boyo banyarako babo ikiwa nigo omwe msiwe ward ya Masimba Bosmaira anyara ko bagakoboria abamenyi be constituency Nyaribari Masaba anene ime ward ya Masimba banyara ko bakwenekya bunaberikire gose nagoikerana ase chiabisi cyo chi constituency kwenekya buna banyara ko bakwenyorera oboyo bwo elinde banyara ko bakwegendereria anene chinga kibuna echichierire mana boigoli simeka nonya nabo nigo omurikyo itwa mangana amayemil ready mu manya nyara ko bawikerana somunye goibo kwena no boyo ime constituency Nyaribari Masabe ward area Masimba na gutwariganiria orobotiro kubwatia magega yomurai wense Dr. William Ruto koraria amoyo gucha kwena no agocha sekera ebunge imense ya Kenya bono nigo omoroberio yo ogendete kwenekigwa ase chinsemo ao asegati yabo ebunge ya Nyaribari Masaba yanyorire amoyo yo gusimeka ebimeli ayale chigunya chimya isano nemo bunenchera ya moyo gusira sector y'oburemi Omo MCA bwe ward ya Masimba Bosmaira nigo ainekya amoya yekiwa asenseme yo imecha biseche bunge yo ase achakya bene okwena no kwa moya yo guchase abaremi imeye bunge yo ase ligolirie chishiringi chiribu iberene chimeisano asaganya abantu guchagoswa mugondo na gokora uburimi turega gopokea ubuyo bojo zabantu baito Masimba ward, Gesusu ward, Kiamukama, Ichuni na Nyamasibi. Na onde bwenzi oraga nigoje kuoraga igase edipoto anyorenyi ya Nyaribari. Twakwanto mane bwenze aganja ngo twaro obuyo. I want to thank him ekiara engane yakore gento kieke. Abantu bamindo mwageti gake. Bono mambo iko sawa abantu baje buyo na shilingi 2500. Mundo tabazoko sababeza chinyingi elinde mwanda musimeke tosa yaligendo kieke enchara what first kwenda achira epachi ntangani consignment ntangani ebwate 600 bucks aba mbaro babwate message elikire na kwa nyote chibagi nye go seibere kulingana muna kweligeti Omotenene likurwa ase sector ya National Cereals and Produce Board gose NCBP nigo aikirana ase nsemeyo ase airera aso wikiranu kelia abaremi bagane irigo twara bataraegwa oboyo ase boigo ainekya bunamba chekolenta amoyande a top dressing Kisho chako cha kitaifa na huo umefanya photocopy. Jambo lingine, weka pesa kwenye simu ile ulijisajili nayo. Usitumie ya mzee kama wewe ni mama, na kama wewe ni mzee usitumie ya mama wala ya jirani. Ile ambayo uliregister na laini nayo, hiyo ndio utakuja nayo ukiwa umeweka pesa. Sisi kama NCPB tunapeana huduma safi bila ufisadi. Usiambiwe ongezea 300, 100. Tunataka nyinyi watu wa hapa muwe na nidhamu, musisukumane kwenye laini. Sisi policy yetu ni first come first served. Unapoingia kutakuwa na askari atapeana namba. Lakini wale walemavu, wamama wajawazito, tunajua tu wazee katika jumuiya au tunawapea priority, wanakuwa na laini yao tofauti na sisi wengine tofauti. Kwa hivyo usikuje kuvuka laini kwa sababu italeta shida. Tutaita mheshimiwa akuje, tutaita afisa akuje na hautapata mbolea. Kusema tunaleta top dressing. Kama hujanunua na kuomba uwe mvumilivu kidogo, tunapomaliza hii tutaleta top dressing kwa heshima ya mheshimiwa. Abamenyi bensemeyo nigo bagokera omoruberio yo ase bakambia ase boigo batugutira ale chingumanga amoya yo nigo aburukanirie amaroba nabeire no mogoko monene ase nginjo twanyoriro mheshimiwa ashugurikire yagere twanyoriro obuyo Masimba yaitu konya twaturaberiri gukinyansi onge ngaki entambe transport kero kende yatobora nsachinde twanda busongo lakini bono nigo tole no mogoko monene Mheshimiwa ito aturwanireire na intu twanyorire obuoyo bwachira ase iga Masimba yaitanga
bona abang'ina baminto nabagaka tiga tosoe mogondo tokore emeremo erinde eri tonyare koba tokonyora endagera. Bantu baito mwona kong'aino na baboraira ng'a obuoyo mbobwate omochanga raira tana kwa muntu kinde ntwana korora buya bwaye bonde miaka yonse mang'ana ari togotebigu ng'abeke nsuguri matwegere bituma bichi kogwogo sobo sibo buyaye ekere endagera yamire nari ekere gento gegokera bande bakona gwaka propaganda iye gotebigu no buoyo bobekire kwerende omochanga ntwekere tokobokunoro tokonyora obuoyo mbuya mbore. Ripoteria egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanye.